Elbette, bu küreş devamında böyle qara yüzyıllıq da oldı, uyanuv deviri de oldı, böyle bir sahte sovet muhtariyet deviri de oldı, cenk qoşuldı. Elbette, o devirde repressiyalar çoq oldı, anda insan aq-uquq içün degil, bir şeyler yapmaq, aytmaq, añmaq özü büyük-büyük cezalar ve öldürüv, qurşunğa tizilüvnen bağlı edi. 44 senesi bu bütün halqımıznıñ, endi bu taraftan qıymet kesecek olsaq, aq-uquqlar bozuvı derecesi özüniñ kulminatsiyasını, özüniñ eñ böyle bir vahşiy ifadesini taptı, bilemiz ki. Ve soñra da 12 yıl devamında, elbette, halqımız, ne deyim işte, bir kontslager şaraitinde yaşağan kibi, kontslagerde endi nasıl aq-uquqlar ola bile, belli. Soñ mına milliy, kütleviy milliy küreşimiz, Qırım davası başlandı. Ve men bellesem, o ale daa devam ete. Onı kene de, ebet, şaraitine köre çeşit basamaqları oldı, etapları oldı, amma er bir nesil, belkim şu 1783 senesinden başlap, er bir azçıq bir milletniñ, vatannıñ, halqnıñ, yaqınlarınıñ, özüniñ taqdirini tüşüngen insanlar, ebette, ümütnen yaşağan, ebette, bizim mustaqil devlet deviri, mesele çoq öyle, onı çeşit mümkün aytma, muhtariyet aytma mümkün, devletçilikni tiklemek öyle, öyle maqsat qoyma mümkün, o maqsatlar bar. Amma men bellesem, şimdi eñ, ne deyim işte, böyle açıq-açıqtan körüngen şey, bizim halqımız böyle bir çoq zengin tarihına, qadimiy tarihına malik olğan halq, devletçilik ananelerin saibi olğan halq şimdi özüniñ taqdirini idare etmekten, öz-özüniñ bütün saadaki ömrüni, ketişatını belgilemek, milliy maqsatlarına doğru kitmek, olarnıñ da bir, demek, yolların nasıldır bir aramaq, mına bu şinden şimdi halqımız bütünley marum demege mümkün. Ya ne içün böyle Onıñ olıp içün qaldı mına siziñ men tüşünce? bellesem, bizim aq-uquqlarımız içün küreşimiz de, inşalla, barmı bu dünyada adalet ve, misal içün, Yüce Alla nasıldır episi bir insanların, halqların sınavlardan keçirip, olarğa episi bir adalet yolğa tüşürip ve bu qurbanlarına köre oña nasıldır bir özüniñ degerin, özüniñ qazanğanın, özüniñ şerefin qaytaracaq olsa, demek, biz bu maqsatlarğa mıtlaq yeteriz.